Паян Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль уҫӑлчӗ. Театр ӗҫченӗсем сусӑр ачасемпе ӗҫленӗ май ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне те аталантараҫҫӗ. Фестиваль кашни ҫул аталанса пырать. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн тӗп тӗллевӗ – сывлӑх енчен хавшак ҫынсене хӑйсене ыттисемпе пӗр тан туйма майсем тӑвасси. Хӑйне евӗрлӗ ачасем мӗн пӗчӗкренех хӑйсене нихӑш енчен те хӗсӗк ан туйччӑр, пулӑшӑва вӑхӑтра илсе тӑччӑр тесе пукане театрӗн ӗҫченӗсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Германири драматург Арнольд Бродичанский сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшас тӗллевпе аутизмпа чирлекенсемпе кӑсӑкланма пуҫланӑ, вӗсемпе мӗнле ӗҫлемеллине мастер-класс хатӗрленӗ. Ҫак фестивале йӗркелени, ман шутпа, пирӗн Чӑваш Республикинче, Шупашкар хулинче пӗтӗм Раҫҫейпе тӗлӗнсе каймалла пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Ахаль кӑна пӑхрӑмӑр ҫакӑнта ачасем выступлени вӗт чуна тавӑрса кӑлараҫҫӗ йӑлтах, савӑнтараҫҫӗ, хурлантараҫҫӗ. Мӗнле вӗсем ҫав кӗвӗ ҫемьене кӗрсе кайса мӗнле ӗҫлеҫҫӗ юратса, вӗт ҫав мар-и вӗсене сывлӑхлӑ пулма пулӑшаканни. Ачасене савӑнӑҫ кӳрес тесе артистсем театрсенче ҫеҫ мар, онкологи центрӗнче, республикӑри ача-пӑча клиника больницинче, коррекци интернат шкулӗнче, сывлӑх енчен хавшак ачасен килӗсене, ҫула ҫитмен реабилитаци центрӗсене ҫитсе спектакльсем кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.